Ünlü televizyoncu Arzu Altıntaş konuğum arkadaşlar. Şimdi YouTube size bildirimleri yollayacak ve sizler yayına katılacaksınız, geleceksiniz. Sevgili Arzu, nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün saat 13.15'te Onur Akay ile yayın yaptık. Yarım saatlik bir yayın yaptık. Onur Akay'a çeşitli sorular sordum. Bu şeyle ilgili Altan Saraçoğlu ve Poyraz olayıyla, Yosmaoğlu olayıyla ilgili. Onun da bazı bildikleri vardı. Onları anlattı. Konuşacağız. Sana Onur Akay'ın anlattıklarından soracağım. Senin yorumunu merak ediyorum. Söyleyeceklerini merak ediyorum. Bu arada Onur Akay beni yayından bir süre sonra aradı ve Poyraz Yosmaloğlu'nun iyi tanıyan birisinin kendisini aradığını, daha evvel bu kendisini arayan kadınla ilgili bir başkasından bilgi aldığını, yani Poyraz Yosmaloğlu'nun çok iyi tanır o kadın, keşke ona ulaşsan diye bilgi aldığını, ancak telefonu kendisinde olmadığı için konuşamadığını, fakat bu yayını dinlediğini söyleyip kadının onu aradığını söyledi Onur Akay. Ve başlıkta da yazdım, şimdi bu konuştuğumuz videonun kapağında yazdım. Kadın demiş ki Onur Akay'a, Poyraz'ın Afra'yı İspanya'ya götürecek parası yok demiş. Poyraz diyorsunuz da demiş, Poyraz'ın Afra'yı İstanbul'a götürecek parası yok. Yani adamın çalışmadığını zaten daha evvel de söylemiştik, Poyraz'ın işi olmadığını. Bana gelen bilgiler de o şekildeydi. Annesi işte sosyetik bir kadın ve annesi kocasından ayrılmış, o bakıyor Poyraz'a, oğluna da o harçlık veriyor ve oğluna da bebekte bir bekar evi tutmuş. Bunu konuşacağız daha sonra, bu konuyu da konuşacağız. Başlıkta olduğu için şimdi izleyenler merak ederler konu nereden öyle geldi diye. Onun için şimdi anlattım, ama biraz sonra konuşacağız. Evet, arkadaşlar geliyorlar ve Onur Akay'ın bugünkü saat 15 yaptığımız canlı yayında anlattıklarını da senden yorumlamanı isteyeceğim. Serdar Ortaç'la ilgili bir haber var. Serdar Ortaç saygı gecesi gerçekleşecek. Bu Oğuzhan Uğur'un güzel bir fikri, biliyorsun. Evet. Mustafa Sandal'a da yaptı. 4 Ağustos'ta gerçekleşecek. Tarçın, ne oluyor? Tarçın yapma. Topu kaçtı da ayağımın altına. Onu bulmaya çalışıyor. 4 Ağustos'ta gerçekleşecek. İstanbul Yenikapı'da, Festival Park'ta ve uzun zamandır kendisiyle konuşmayan, yıllardır kendisiyle konuşmayan Ebru Gündeş'i oraya davet etti. Zeytin dalı uzattı. Birlikte bir fotoğraflarını paylaştı. Ve Ebru Gündeş'i "Gel artık Ebru" diye o fotoğrafın üzerine yazıp saygı gecesine davet etti. Gelir mi Ebru Gündeş? Bence gelir. Çünkü Serdar Ortaç ağır bir hastalık geçiriyor ve gerçekten kötü bir dönem geçiriyor. Bu kadar küskünlüğü, yani zeytin dalı uzatmışken uzatmanın bir manası yoktur diye düşünür. Bir de halkın tepkisinden korkar. Çünkü şu anda Serdar Ortaç mağdur durumda. Bu sebeple o zeytin dalına ister istemez elini uzatmak durumunda. Evet, Ebru Gündeş şöyle olmuştu onların ayrılığı da. Ebru Gündeş'in kocası tutuklandığı zaman, Reza Zarrab Türkiye'den kaçmadan evvel tutuklandığı zaman Serdar Ortaç en yakın arkadaşını aramamıştı. Geçmiş olsun dememişti. Bir şeye ihtiyacın var mı diye sormamıştı ve Ebru Gündeş çevresine, yakınlarına buna çok üzüldüğünü, hiç beklemediği bir hareketle karşılaştığını söylemişti.
Ve Serdar Ortaç'la ilişkisini koparmıştı. Serdar Ortaç da daha sonra bu konu kendisine sorulduğunda korktum demişti, yani çekindim demişti. Devletle başı belaya girdiği için kocasının telefonlar dinleniyor diye aramak istemedim demişti. Tabii Serdar Ortaç'ın davranışı doğru değil, yani ne olursa olsun senin o yakın arkadaşın. Ve bak kaç sene oldu, 10 seneyi geçti. Ebru Gündeş'in küslüğü sürüyor ama barışır diyorsun ha şimdi. Bence barışır ama tabii öyle, hani, o sebepten dolayı da kin güder mi? Gütmek istese bile şu anda gitmek durumunda o konsere diye düşünüyorum. Mecburen gider. Gider çünkü Serdar Ortaç diyorsun rahatsız, hasta, yani Ve mazur kötü dönem geçiriyor. kötü dönem geçiriyor. Eee, ve ama yani birlikte bir fotoğrafını paylaşıp da gel artık üzerine gel artık bu basit bir şey sosyal medyadan. Ya evine çiçekler gönder, ne bileyim ben, bir ziyarete git, randevu iste, gönlünü almak için. Serdar Ortaç'ta öyle bir sağduyu yok. Hiç kimsenin özel gününde, özel anında ya da kötü gününde yanında olmadığını yakın arkadaşları beyan ediyor. Mehmet Ali Erbil'in de düğününe gidemediği gibi. Geçen Ama sene işte biliyorsun Mehmet Ali Erbil'in gitmedi, evet, gitmedi. evet, yani ama işte insan insana muhtaç yani. Hani sadece bir tek insana değil, sırayla hastalık, ölüm, kötü olaylar herkesin kapısına uğruyor. Dolayısıyla herkes herkese muhtaç. O yüzden biraz sağduyulu olmak lazım. Yok devletten korktum aramadım da devletle kocanın başı dertteydi de değil. Sen koskoca Serdar Ortaç'sın. O konuda Ebru Gündeş çok haklı. Ben olsam ben de ömür boyu küserdim. Hastalık ve ölüm haricinde görüşmezdim. O çok haklı yani. İnsan bir telefon bekler. Yani arayıp geçmiş olsun, nasılsın, iyi misin, bir şeye ihtiyacın var mı? Yok diyecek belli yani. Bunu söylemek ve konuşmak gerekiyor. İnsan olmanın en büyük erdemi bu tarz günlerde insanlara destek olmak, yanında olmak, yanında olduğunu hissettirmektir diye düşünüyorum. Ben de öyle çok kişiyi sildim hayatımdan. Yani o günlerde yoksa daha sonraki günlerde de yanımda olmalarına gerek yok diye düşündüm. Evet, evet. Dostluk böyle zamanlarda belli olur. Sıkıntılı zamanlarda, değil mi? Tabii, tabii. Yani bir cenazede, bir böyle kötü olayda elini tutup yanındayım demeleri bile yetiyor dostlarımızın. Doğru söylüyorsun. Moral çok önemli. Moral Evet. çok önemli. Pozitif enerji vermek çok önemli. Peki arkadaşlar, beğen yaparsanız mutlu edersiniz bizi ve abone olarak izlerseniz, abone olursanız seviniriz. Özel abonelerimden kimler var? Nelly Manzano burada mı? Arjantin'den Nelly de burada mı? Eee, Süreyya Hanım geldi mi? Süreyya Diker özel abonem. Delfina Dimasio burada mı? Delfina Dimasio. Şili'den Delfina Hanım. Ve Marta Gomez. Yeni abonem Marta Gomez burada mı arkadaşlar? Ee, kim var? Banu Kabaş. Banu mu bu moderatörüm? Görüyor musun Arzu? Banu'yu görüyorum. Abi Evet. evet. Banu merhaba canım. Banu Nurhayat Aykoçlar, teşekkür ederim. Gördüklerime ya da göremediğim herkese selam. evet. Peki dostlar. Şimdi Afra Saraçoğlu'yla ilgili Onur Akay'la yaptığımız yayının yansımalarını Arzu'yla konuşacağız. Poyraz Afra için yara bandı dedim ben Onur Akay'la yayında. Onur Akay da çok haklısın dedi. Afra için yara bandı olabilir dedi. Fakat Onur Akay'ın daha sonra bana aktardığı bir bilgi, yayından sonra telefon arayıp da bana aktardığı bir bilgi şok etti. Onu da şok etti, beni de şok etti. O da şaşırmış bir şekilde beni aradı ve bugünkü yayının kapağın üzerindeki başlık oldu arkadaşlar. Poyraz'ı çok iyi tanıyan bir kadın Onur Akay'a ulaşıyor. Yayından sonra bizim yayını izliyor ve Poyraz'ın Afra'yı İspanya'ya götürecek parası yok diyor. Onu yıllardır çok çok iyi tanıyan.
Yani bir akraba gibi yakın olan bir kadın. Konuşacağız Arzu Altıntaş'la bu konuyu. Afra'nın da ama İspanya'ya götürecek birinin parasına ihtiyacı yok. Öyle de bir Tabii, durum var. tabii de bunu konuşacağız. Biraz sonra konuşacağız. Senin 5 dakika magazin sayfana bayılıyorum. Yine çok güzel haberler girmişsin. Sezen Aksu'dan Seda Sayan'a hediye haberini ben bir tek senin sayfanda gördüm. Anlatsana o hediyeyi. Evet, Seda Sayan geçen akşam Antalya'da konsere çıkmıştı. Konserde dedi ki Sezen Aksu da bir çorap kadını dedi. Bu gece giydiğim çorabı Sezen Aksu bana hediye etti dedi. Demek ki o çoraplardan Sezen Aksu da giyiyormuş. Seda Sayan'ın meşhur olan o haberi de ilk ben yapmıştım. Amerika'da Evet, Jennifer Lopez'in giydiği meşhur çoraplar var. Seda Sayan son gittiği Amerika tatilinde o çoraplardan bir bavul aldı. Çok yakınlarından öğrendim bunu. Ona istinaden şimdi Sezen Aksu'da da var demek ki. O da gittiği zaman almış demek ki. Çünkü bu da evet. aynı çorap, aynı marka, aynı segmentte bir çorap. Sezen Aksu'nun ona çorap hediye ettiğini söyledi ve Sezen Aksu çorabıyla sahnede şarkılarını söyledi Antalya'da Seda Sayan. Ne güzel. Ne güzel. O çorap zayıf gösteriyor, öyle mi? Hem zayıf hem çok fit gösteriyor. Bacaktaki bütün kusurları kapatıyor. Ve çok acayip fit ve güzel gösteriyor bacağı. Ama bu sıcakta Antalya sıcağında nasıl giydi onu bilmiyorum vallahi. Evet, Antalya çok sıcak. Doğru söylüyorsun. Bodrum da öyle çok sıcak. Kalın çünkü onlar biliyor musun? Daha kalın. Yani o bildiğimiz çoraplar gibi değil. Çok kalın böyle acayip de zor giyilen bir çorap. Görünce ufunet bastı beni yani. Varis çorabı gibi mi? Hani vardı Biraz daha ya o varis eskiden çorabından bir tık ince. Ama kalın yani. kalın. Anladım. Peki arkadaşlar. Dün akşam İstanbul'da dünyaca ünlü rap yıldızı Travis Scott'ın bir etkinliği vardı. Ve o etkinlik bugün sosyal medyada en çok yer alan haberler arasında. Yüzünü bile göstermedi, yüzünü bile göstermeyen bir insanın 18 dakika süren, sadece 18 dakika süren etkinliği için insanlar kimi 25.000, kimi 35.000, kimi 50.000, locada oturanlar çok daha fazla bilet parası ödediler. 18 dakika playback'ten o insanın söylediği 3-4 şarkıyı dinlemek için VJ setinin üstünde, yani arkada bir orkestra falan öyle bir sahne düşünmeyin. Zaten küçük bir mekan, 2500 kişilik bir mekanda böyle bir etkinlik gerçekleşti ve acaba aldatıldık mı diyor insanlar. Travis Scott çünkü sahneye yüzünü gözünü her tarafını örterek, kapatarak, atkılarla, şalla kapatarak çıkmış ve dün gece Fransa'dan yayınlanan fotoğraflarda, videolarda Paris Saint-Germain taraftarı bu arkadaş. Amerikalı ama Paris Saint-Germain futbol takımının fanatiği. Paris Saint-Germain futbolcularıyla kutlama yaparken görüntüleri geldi Travis Scott'ın. Aynı zamanda hem İstanbul'da hem Paris'te olamayacağına göre acaba dublörü mü çıktı İstanbul'da yüzünü gizleyerek deniliyor. Arzu, ne diyorsun bu konuda? Evet, dün sosyal medyaya konserden bir takım görüntüler X platformuna düşmüştü. Kafasında kasklı ve bandanalı bir adam vardı. Hatta, organizasyon alanında bir kişi bayıldı, yukarıya çıkartılıyordu. O kişi de etrafa bakınıyordu. "Bu kim, bu kim?" diye bütün sosyal medya kullanıcıları onu atmıştı. O Travis Scott'mış meğerse. Yani kafasında kask ve bandanalar, garip bir takım şeyler olduğu için tanınmamış. Organizasyonu yapan yetkililerin de bugünkü açıklamasında seyirciler arasında dolaştığı, aslında 1 saat orada bulunduğu, bunun böyle bir organizasyon ve etkinlik olduğu ama 18 dakikası sahnede olduğunu beyan ettiler. Tabii bilemiyoruz. Bana da çok şüpheli geldi. Yani Türk hayranlarına, Türkiye'de yaşayan insanlara neden suratını göstermedi? 1 saniye olsun neden açmadı? Çok saçma yani. Kim geldi? O zaman beni de çıkartabilirlerdi Travis Scott diye.
Saçma sapan bir şey oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum ama olabilir de yani. Hani orada gerçekten, kalmış olabilir, maçı izlemiş olabilir, buraya dublörü gelmiş olabilir. Hepsi birer iddia ama biz, Travis Scott'ın yüzünü görmedik. Ona dair hiçbir emare görmedik. Sadece kafası kasklı ve bandanalı bir adamı gördük sahnede. Ne olacak bilmiyorum yani çok enteresan. Bakalım ne çıkacak altından. Şimdi, ben de bu konuyu çok araştırdım. Bir video çektim. Orada, yani, insanların, aldatıldık mı sorusunu sorduğum, dublörü müydü gelen diye, bir video çekmiştim. Ondan sonra, çok araştırdım. Bu böyle gariplikleri olan bir insan. Evet. Travis, yani, böyle özellikleri olan, kendisini, işte, zaman zaman böyle gizleyen filan, şov yapmayı, abartmayı seven bir insan. Bir kere şunu söyleyelim, şarkıları milyarlarca, milyonlarca demiyorum, milyarlarca dinlenen bir insan. Müthiş, çıkışta olan, ve bütün dünyanın çok sevdiği, çok tanıdığı bir hip hop ve, işte, şarkıcısı, yani gençlerin bayıldığı bir şarkıcı, ve aynı zamanda bir moda ikonu, işte pazarlama ustası, influencer, eee, ve çok büyük paralar kazanan bir insan. Deniliyor ki Türkiye ile Paris arasında saat farkı işte, var zaten. Bir de özel jeti var adamın. Burada, daha erken oluyor Paris'e göre saat. Burada çıktı ve özel jetiyle Fransa'ya gitti. İşte gece saat 3'ten sonra da orada, şeyin Paris futbol takımı futbolcularıyla beraber eğlendi. Onların eğlencelerine katıldı deniliyor. Yani saat farkını bu şekilde, kapatmak mümkün tabii. Yani İstanbul'da bir gece aynı gece hem İstanbul'da hem de belli bir saatten sonra sabaha karşı Paris'te olması doğal. 3,5 saat, 3 saat 45 dakika, yol. Buraya gelmeden evvel de Budapeşte de Paris Saint-Germain'le Arsenal'ın maçını izlemiş. Bir gece evvel de oradaymış. Sonra İstanbul'a geliyor. Bize söylenen. Hatta deniliyor ki, İstanbul'da, konserden önce gündüz vakti adamın, görüntüleri var zaten, videoları var. Sosyal medyaya da yükledik. Oradan da bakın Travis Scott bu yani. Dublör filan değil İstanbul'a gelen deniliyor. Evet, sosyal medyada öyle görüntüler var. Yani, bilemiyorum tabii. Adam kendisine çok benzeyen birisini dublör olarak da tutmuş olabilir. Yani işlerini böyle de çeviriyor olabilir. Bilemiyorum tabii ama, sen dedin ki yapımcısı Bir konserden açıklama önce yaptı. Evet, organizasyonu yapanlar. Bu zaten Evet, böyleydi. Bu bir, organizasyondu, bir etkinlikti. Etkinlikte de böyle gariplikler olacaktı zaten. İşte, zaten o bir saat boyunca seyircilerin arasındaydı gibi bir açıklama yaptılar. Yani bir saat boyunca Travis Scott'ın salonda olduğunu söylüyorlar. Hakikaten de o kişi bayıldığında çok enteresan birisi vardı. Dün herkes Twitter'a attı. Böyle garip garip kafası kasklı bir adam bakıyordu. Proporsiyon olarak da benziyor Travis Scott'a. Olabilir yani değişik çeşit bir etkinlik de olabilir. Dublör de olabilir. Hepsi birer iddia. Yüzünü görmedik. Kimse görmedi. Ama bu onun tarzı. Hep garipliklerle anılıyor. Böyle şeyler zaten yapıyor. Ama Türk seyircisi bir 5 dakikada olsa Travis Scott'ın canlı canlı yüzünü görmeyi hak ediyordu bence. evet. Çünkü ilk kez Bütün bunlar geliyor Türkiye'ye. Evet, bütün bu konuştuklarımız dublör konusu tabii ki iddia. Aynı zamanda Kylie Jenner'ın, 2 çocuğunun da babası biliyorsun. Kardashian ailesinden dolayı da zaten şöhreti dünya çapında çok büyük. Türkiye'ye ilk kez geliyor ve bir gün evvel gelen, Kanye West, Travis Scott'ı bulup, keşfedip, değil mi? Onun, Evet. dünya çapında tanınmasında ön ayak olmuş bir kişi. Böyle de bir tesadüf yaşandı İstanbul'da. İkisi de peş peşe. Fakat şu söylediğin çok doğru. Bu etkinlik bir hosting. Hosting dedikleri biletlerin üzerinde de yazıyormuş zaten. Yani bir konser değil. Hı Bu bir hı. DJ performansı gibi bir etkinlik. Orada çıkacak işte bu şahıs.
2-3 şarkı söyleyecek. İşte DJ gibi orada kabinde bir iki hareket yapacak ve insanlarla sohbet edecek. Yarım saat, 40 dakika falan. Ondan sonra da ayrılacak orada. Bu hostingler, müzik sektöründeki hosting denen etkinlikler bu şekilde ve bunu bilenler bilir zaten deniliyor. Ya insanlar bir de yani sosyal medyada oraya hiç gitmeyen, dışarıdan yorum yapanlar vay 18 dakika konser yapmış, bu kadar para ödenmiş falan diye konuşuyorlar. Öyle bir şey yok. Vaat edilen zaten kısa süreli bir etkinlikmiş. Evet. Kimler İnsanlar çok da oradaydı? tepkililer. 2 gündür Kanye West geldi, işte şu kadar para verildi, gidildi. Şunu şöyle yapmıştı, bunu böyle yapmıştı. İşte Travis Scott'a gittiler falan. Yani bir konserde ve ya da herhangi özel bir etkinlikte bile linç etme kültürümüz hakim. 2 gündür tweetlerin ardı arkası kesilmiyor. Herkes eleştiriyor birbirini. Vay nasıl giderler? İşte acayip acayip saçma sapan küfürler. İşte gidenlerin zeka seviyesiyle ilgili tespitler. Kardeşim biri öyle eğlenmeyi sever, biri Travis Scott'la sever, biri Kanye West'le sever, biri başka bir Türk sanatçıyla sever. Hani artık bunu bile yargılar hale gelmişiz yani. İçler acısı halimiz. Evet, çok doğru söylüyorsun. Yıkılıyor zaten ortalık 2 gündür. Hem Kanye West hem Travis Scott etkinlikleriyle ilgili olarak yapılan yorumlar. Kimler vardı Travis Scott'ta? Acun Ilıcalı, kızı Leyla ile oradaydı. Kerem Bürsin oradaydı. İzzet Özilhan, Esra Bilgiç, Hazar Ergüçlü, Burak Berkay Akgül, Nilperi Şahinkaya, Şeyma Subaşı. Bunlar hep localarda oturan bazı ünlülerdi. Peki ama biz sevdik bu işi ne olursa olsun. Türkiye'nin tanıtımı için de dış basında da haberlerin yer alması açısından da ve bu ünlüleri görmek için yurt dışından turist gelmesi açısından da bu işin bize bir faydası oluyor ülkemize. Peki, şimdi bu Kayağan'ın kızı Beste Acar çok çarpıcı bir şeyler söyledi bugün. Sen de kullandın bu haberi. Hı hı. Yıllar önce Nilüfer'in Kayağan'ın şarkılarını birbirinden güzel bestelerini verdiği şarkıcı Nilüfer'le babasını e, şeyde şimdi bir dakika onu okuyayım ben. Babamla ilişkinizi öğrendiğimde 8 yaşındaydım diye bir paylaşım yaptı Beste Acar. Akıllara durgunluk veren bir iddia. Bu hiçbir zaman böyle bir yakınlık hiçbir zaman konuşulmadı. Şimdiye kadar ilk kez konuşuluyor. İlk kez bunu da Kayağan'ın kızı Beste Acar söylüyor. Hemen şurada çok çarpıcı bir iddia. E, Nülfer'le çocuk yaşlarda tanıştıklarını söylüyor. Seni tanıdığımda küçücüktüm. Çok şey paylaşmıştık. Her zaman susacaktım ama son noktayı koymam gerekti artık. Çünkü ablalar böyle yapamazdı. Babamla ilişkinizi öğrendiğimde 8 yaşındayken ilk şoktu bizim için. Yalova Termal Otel konser günü dersem hatırlarsın. Biz annemle hiç unutmadık da. Ne diyorsun? Yani Kaya'nın kızı Beste sürekli bu tarz açıklamalarla her gün birisine bir şey söyleyerek hep bir haberini görüyoruz ve duyuyoruz. Sadece gerek var mı diyorum. Yani o kadar çok konuşuyor ki şimdi yıllar öncesinden kendi iddiası bilemeyiz öyle mi değil mi? Çamurat izi kalsın da olabilir. Gerçekten küçücük bir kız çocuğu bu hadiseyi görmüş de olabilir. Hepsi kendi iddiası bilemiyoruz. Ama gerek var mı yani? Kayahan gitmiş, baban gitmiş. Rahmetli oldu. 11 yıl önce rahmetli olduk Ayhan. Evet, ondan sonra Kayahan hiçbir zaman bu haberlerle gündeme gelmedi. Sadece bir kere Nilüfer'le ilgili işte bestelerini vermiyor, okutmuyor diye gündeme geldi. Benim hatırladığım Kayahan'ın da böyle magazine dair herhangi bir haberi yok. Hep Gömeş'teki yazlığı konuşulurdu magazinde Kayahan'ın. Bilmem gerek var mıydı? Hani baban hiç magazinsel bir adam değilken, bu kadar dikkat ediyorken, o adamın kızı olarak ölmüş bir de Kayahan, Türkiye Cumhuriyeti'nin çok büyük sanatçılarından söz ve beste olarak da Tabii. çok önemli bir insan.
Bilmiyorum kendi kararı ama bence hiç gerek yok ya. Hani Kayağan çok kıymetli Türk toplumu için. Kayağan'ın kızı da ki keza öyle. Bence gerek yok bunlara. Çünkü bunun bir şeyi de yok. Bir muhatabı da yok bu söylediğinin. Bir ispatı da yok. Hani 8 yaşındaki çocuk yanlış da görmüş olabilir. Gerçekten çok canı acıyarak gerçek de görmüş olabilir. Fakat bunun bir ispatı yok yani. O yüzden bilmiyorum neden böyle yapıyor. Nilüfer de Türk toplumunda çok sevilen bir sanatçı, çok örnek bir sanatçı. Senelerce magazinden çok uzak durmuş bir sanatçı. Magazinde çok böyle bu tarz haberleri çıkmayan bir sanatçı. Ben sadece gerek var mıydı diyorum. Ama duracak mı sence? Durmayacak, değil mi? Her gün başka bir haber, her gün başka bir olay. Enteresan geliyor bana. Şimdi bu açıklamayı niye yaptığını da anlıyoruz aslında. Şöyle, babasına ait 11 tane hiçbir yerde yayınlanmamış, şimdiye kadar kimsenin söylemediği şarkı varmış ve bunu kendi tespit edeceği, kendi belirleyeceği şarkıcılara, genç şarkıcılara, yetenekli şarkıcılara söyletmek istiyormuş. Bunun olurunu Kayağan'ın son eşi İpek Hanım'la Beste, kızı Beste verebilirmiş ancak mirasçıları onlar olduğu için. E, Kayağan'ın son eşi İpek Hanım nasıl olduysa Beste Acar'ın haberi olmadan bu şarkılardan bir tanesini Nilüfer'in söylemesini sağlamış. E, bir iki güne kadar Nilüfer'den bu şarkıyı dinleyeceğiz diye kamuoyunda böyle bir şey yayıldı. Ve Nilüfer de bunu paylaşmış galiba. Geliyor işte, Evet. yeni bir çalışma geliyor falan diye. Beste bunu görünce tabii çıldırmış. Çıldırmış ve bu açıklamayı da onun için yaptığı iddia ediliyor. Ve diyorlar ki sosyal medyada, ben de o günleri yaşadım biliyorum. Senin annenle Beste kızım, senin annenle babanın boşanması Nilüfer yüzünden olmadı ki diyor insanlar. Sarı Şeker'e aşık oldu Kayağan, Allah rahmet eylesin. Lale Yılmaz isimli bir Ankaralı bir sarışın bir kıza aşık oldu. O zaman evliydi. Ve 1990 yılında karısından boşandı. Beste'nin annesinden boşandı. Lale ile evlendi 92 yılında. Evlilik yürümedi. 93 yılında çok sevdiği, yuvasını dağıttığı kadından, uğruna yuvasını dağıttığı kadından, Lale'den boşanmak zorunda kalmıştı. Yani Nilüfer'i niye böyle karalıyorsun falan diye de çok eleştiri var. Nilüfer sence bu konuda bir açıklama yapar mı? Bence yapmaz. Hiçbir zaman yapmadı. Bence şimdi de yapmaz. Yaparsa çok şaşırırız. Çok da hani insanın canını acıtan bir şey. O noktada yapar mı? Ne diyecek ki? Yani yok dese bir türlü, çocuğun hayal gücü dese bir türlü, doğru gördü dese bir türlü, yanlıştı dese bir türlü bence sessizliğini koruyacak, devam edecek diye düşünüyorum. Ne denir ki? Ne denir yani? Mahkemeye verse bir türlü, Evet, yani değil eski mi? dostu yıllarca yani bir hani Kaya'nın kızı, yakın dostunun arkadaşının kızı. Bilmiyorum ki çok acayip ya, çok enteresan yani. Tabii Beste de ne yaşadı, ne oldu bilmiyoruz da yani. Hani o kadar bu kadar gündemlerle ortada ki onu da anlamaya çalışıyorum. Hep insan anlamaya çalıştığım için. Ama bence bir Kaya'nın kızı olarak böyle şeylere hiç gerek yok diyorum. Hiç gerek yok diyorsun. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir konusunu, Poyraz Yosmaoğlu konusunu konuşacağız arkadaşlar şimdi. Dua Lipa evlendi. Dua Lipa çok güzel kadın, çok akıllı kadın, çok başarılı şarkıcı. Arnavut asıllı, Kosovalı, İngiliz vatandaşı da olmuştu. Bir İngiliz oyuncuyla evlendi. Callum Turner'la evlendi. Allah mutlu etsin. Amin. Gördün mü? Fotoğrafları gördün mü? Şimdi Gördüm, ilk çok nikah yakışıklı değil mi adam? Adam çok yakışıklı. Dua Lipa da çok güzel değil mi? Çok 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 yakışmışlar. İlk defa gelin ve damadı çok beğendim. Kıyafetlerini de çok beğendim. Beğendin değil mi? Ee, Evet. dün evlendiler. Londra'da sürpriz
bir nikahla çok yakın arkadaşların ve ailelerin katıldığı bir nikahla evlendiler. Düğünü de önümüzdeki günlerde İtalya'da yapacaklar. İtalya'da 2 gün 2 gece düğün yapacakları konuşuluyor. Eee, Bu beyefendiyle arkadaşlar vasıtasıyla bir kafede tanışmışlar. 2024'te 2 sene evvel tanışmışlar. Sohbet ederken ikisinin de aynı kitabı okuduklarını fark etmişler ve ikisi de aynı sayfayı bitirdiklerini sohbet ederken konu yani kitaptan konu ikimiz de ikisi de o sayfayı yeni bitirmişler falan böyle bir tanışıklık. Sonra çıkmaya başlıyorlar ve geçen yaz nişanlanıyorlar. Şimdi de evleniyorlar. Peki, şeyi nasıl buldun? Gelinlik olarak giydiği bir beyaz, şık bir Döpiyes. elbise vardı. Döpiyes vardı. Nasıl buldun? Vallahi çok güzel. Ben hiç gelinlik sevmediğim için böyle gereksiz kabarık, mabarık, zor, hiç gelinlik giyip de rahat edeni görmedim hayatımda. Bütün gece külfettir o gelinliği taşımak. Ben çok severim. Yani kotla da evlenilebilir. Bir kot tişörtle de, döpiyesle de. İnanılmaz tatlı, güzel ve şık buldum. Çok yakışmış, çok farklıydı. Bir gelinlik giyse bu kadar konuşmazdık. Hani gelinliğini eleştirirdik, öyleydi, böyleydi derdik. İnanılmaz güzel olmuş. Bayıldım ben. Bu, Chaparral isimli bir İtalyan-Fransız moda eviymiş. Hı hı. Nikâhta giydiği Chaparral ceket, etek takımı klasik bir resmi kıyafetin haute couture, eee, sanatıyla ve markanın kendisine has çizgi ve cool detaylarıyla yeniden yorumlanmış hâlidir diyor. Chaparral'in ne demek olduğunu, neden, bir dakika, şöyle bir geçiyorum. Eee, Sürrealizm, gerçeküstücülük ve sanat başlığı altında anlatıyor. Markanın kurucusu Elsa Schiaparelli 30'larda ünlü ressam Salvador Dali ile yakın arkadaştı. Bak, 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 bir ceket bir etek diyorsun. Bu yüzden Schiaparelli tasarımları düz, sıradan kıyafetler değildir. Her zaman içinde bir sanat eseri barındırır. Kıyafetlerinde insan azaları, dev gözler, dudaklar veya anahtar delikleri gibi gerçeküstü detaylar kullanılır. Ama bunlar hiç göze batmıyor. Düğmede kullanmış mesela gözü. Dua Evet. Lipa'nın 3 tane düğmesi. İmza detayları 2 nokta üst üste altın parçalar. Altın parçalar varmış bu kıyafette. Bir kıyafetin şafereli olduğunu uzaktan anlamanın en kolay yolu altın düğmeler ve metalik aksesuarlar, altın metalik aksesuarlardır. Düz beyaz bir ceket alırlar, düğme yerine altın kaplama bir insan kulağı, dev bir göz, burun ya da asma kilit figürü koyarlar. Dua Lipa'nın ceket etek takımında da markanın şu anki kreatif direktörü Daniel Roseberry tarafından tasarlanan anatomik veya soyut heykelcik formunda pırıl pırıl parlayan o meşhur altın düğmeler ve dikiş sanatı ön plandaydı. Of, çok uzun. Daha yazmışlar, yazmışlar, yazmışlar. Yani bir etek ceket diyorsun ama sanat yapıyorum diyor adam. Parasını filan yazmıyorlar. Yaklaşılmaz herhâlde fiyatına. Bence Eee, de. İnanılmaz şap pahalı zaten. Değil mi? Mutlaka. Evet. Şapka da olay ya. Şapka da olay. Şapka da olay. Bu Dua Vallahi ben Lipa'nın çok beğendim. Evlenirsem aynısını giyeceğim. aynısını giyeceğim diyorsun. Evet, bu Dua Lipa'nın, eee, bu kıyafeti benzersiz bir gelin kıyafeti. Elindeki Evet, çiçekler de çok hoş. Bu fotoğrafı mutlaka sosyal medyadan görmelisiniz arkadaşlar. Hemen evet. yazarsanız arama motoruna Dua Lipa, gelinlik diye hemen karşınıza çıkacaktır. Mutlaka görmelisiniz. Harika. Eee, peki Dua Lipa'ya Bu ve arada bu kocası. gelinliğin üstüne bir şey söylemek istiyorum. Galiba bir arkadaşımı gördüm. Onun da haftaya düğünü var Yeliz. Düğünü değil de Öyle nikahı mi? var pardon. O da haftaya evleniyor. Benim gibi müzmin bekarlardan. Onu da şimdiden buradan mutluluklar diliyorum. İnşallah o özel gününde yanında olacağım. Biraz önce gördüm muhtemelen oydu diye düşünüyorum. Evet, kutluyoruz, tebrik ediyoruz, kendisini. Peki, İnşallah çok şöyle mutlu olur. Evlenen herkes çok mutlu olsun. Darısı da evet. isteyenlerin başına.
Herkes dedi, çok doğru. Damat da dediğin gibi ne kadar sevimli değil mi? Ay çok yakışıklı damat. Vallahi bayıldım yani. Zaten beğeniyordum da damadı. Damatlıkla daha güzel olmuş. Çok Harika yakışmışlar. harika bir kruvaze lacivert ceket takım giymiş damat. Eee, gömlek de lacivert, kravat da lacivert. Her şey lacivert. O da Çok o güzel. da Ben pek beğenmem damatları. Böyle gelin bir güzel olur da damatlar böyle bir eğreti gelin gibi olurlar. Sinir gelir bana. Niye derim bu damatlığı giydi falan. Hani herkes gelinlik eleştirir ya ben de hep damatları eleştiririm. O yüzden çok beğendim. Cuk oturmuş adama. Çok ya yakışmışlar maşallah. çok. Adam zaten modelmiş aynı zamanda. Hem Evet. artist, hem de hem oyuncu dizilerde ve filmlerde oynuyor hem de, mankenmiş. Evet, çok yakışmışlar. Çok güzel bebekleri olur ya Dua Lipa'nın ve kocasının. Çok Evet. olsun bebekleri. Çok, çok, çok bebek sahibi olsunlar. Ya, sende yine güzel bir haber gördüm ben. Jimmy Donaldson, Mister Beast olarak dünyaca meşhur Evet. YouTuber, dünyaca meşhur 449 milyon takipçisi Abonesi. var. 449 milyon abonesi var YouTube'da Mister Beast. Ne yapmış? $10.000 vermiş kapısına gelen kuryeye bahşiş. Bir Evet. paket getiren kuryeye $10.000 bahşiş vermiş. Pizza getirmiş, pizza adam. Şok, şok. Bu ne ya? Ne diyorsun? Yani böyle bir şey. Çok Müthiş tatlı bir değil müthiş. mi? Çok inanılmaz beğendim ben de. Şimdi zaten hep yaptığı hayırlarla Mister Bates, meşhurdur. Ondan Evet, sonra zaten böyle buna tarz birçok haberleri Amerika'da döner ama bu en tatlısıydı. Bir tane kurye geliyor kapısına bir pizza getiriyor. Adama $10.000 veriyor bahşiş olarak ama adamda hiç tepki yok ilk zamanda. Hani alıyor gidiyor falan Allah Allah falan diyor. Ondan sonra adam inanmamış hani bunun gerçek dolar verdiğine, sahte falan diye düşünmüş. Ertesi gün kapısı çalmış. Tekrar ondan para isteyeceğini düşünmüş. Hani demişler ki pizzacı geldi tamam çıksın demiş. Ondan sonra tekrar üstüne para isteyeceğini düşünmüş. Adam başlamış ağlamaya. Bütün diyor gözyaşlarını ceketimde hissettim diyor. Teşekkür etmiş. Adam sahte olduğunu düşünmüş ama bakmış ki gerçek. Sayende demiş tatil yapabileceğim ve işte çocuklarımla vakit geçirebileceğim demiş. Çok kutsal, çok tatlı bir hikaye. Bana çok, duygusal doğru. geldi. Hani bu kadar zaten dünyaları kazanıyor. Dünyaları kazanırken de en güzel şey birilerini mutlu edebilmek. Etmiş ne güzel yani. Darısı bizim ülkemizdekilerin başına. Ya, çok çok güzel bir jest hakikaten ya. Biliyorsun yurt dışında, işte, İngiltere'de, Amerika'da filan, sahte paralar kırtasiyelerde de satılıyor. Orada, yani, oyuncak para diye geçiyor. Yani, o yüzden herkese ulaşabiliyor öyle paralara. Oyuncakçılarda satılıyor, ve kimse kimseye de durup dururken $10.000 vermez. Mister Beast'i de tanımıyordur tabii. Tanımadığı için de adam benimle eğleniyor diye düşünmüştür, değil mi? Ama sonra Tabii, herhâlde, bankaya sordu ve şok oldu. Mister Beast dediğin gibi bu esprileri, bu davranışları hep yapıyor. Fakirlere yardım ediyor, homeless'ı alıyor götürüyor, ev alıyor adama, hediye ediyor, "Burada yaşayacaksın." diyor. İnsanlar şok oluyor filan. evet. Müthiş para kazanan YouTube'dan ve müthiş jestler yapan bir YouTuber. Harika ya. Çok Harika, güzel. harika. Örnek Çok çok olsun bize. güzel. Bizde de çok para kazanan var. Daha fazlasını istiyorlar. Hep daha fazlasını biraz dağıtmayı öğrensinler. İnsan sevindirmeyi öğrensinler. Bir örnek olur diye inşallah paylaştım ben de. Çok iyi yaptın, çok iyi yaptın. Peki, şimdi Mert Ramazan Demir'le aynı bölükte askerlik yapan bir askerlik bitti tabii, bedelli askerlik yaptılar. Geçen sene bu zamanlar, eee, yazdıklarını okuyacağım. İkimiz de 17. bölükteydik. Bu elemana o kadar ilgi, alaka gösterdiler ki komutanlara gerçekten bölük olarak ayar olmuştuk. Bu eleman birçok içtimaya gelmiyordu. Bizim gibi her sabah sakal tıraşı da olmuyordu. Uzman çavuşlar tarafından birçok kez niye sakal tıraşı olmadığı soruluyordu.
Subay ve astsubaylar ses çıkarmıyordu bilerek. Bir yarbay vardı, tabur komutanı. Kaç defa onunla komutan odasında kahve içtiklerine şahit olduk. Bir anda bir uzman çavuş alıp götürüyordu bunu. Eleman akşama kadar olmuyordu. Akşam 9'dan sonra duş alınmamasına rağmen gece 11'de duştan geliyordu. Biz 5 dakika içinde duş alıp çıkarken beyefendi rahat rahat duşunu alıyordu. Bu Ekşi Sözlük'te yayınlanmış ve Twitter'da dönüyor bu okuduğum. Karşıma çıktı, sizlere aktarmak istedim. Devam ediyor. En çok koyan hadise ise G3 piyade tüfeğiyle atış yaptığımız gün herkes İskenderun sıcağının altında dikilirken kimsenin sigara içmesine dahi izin verilmemişken bu elemanın karşımızda soğuk kahve içmesiydi. Buna bütün 17. bölükteki arkadaşlarım şahittir. Biz su almaya bile gidemezken bu eleman bir uzman çavuş ve 2 bölük komutanıyla birlikte ayakta dikilen askerlerin karşısında soğuk kahve içmişti. Hatta başımızdaki bir astsubay sessizce "Ulan bari bu kadar askerin karşısında içmeyin be" demişti. Kısacası biz bölük olarak bu elemanı kollayan subay ve astsubaylara da ayar olmuştuk. Çıkışta bölük komutanı helallik istediğinde birçok kişi helal etmemişti diye de bitirmiş. Mert Ramazan Demir'in ayrıcalıklı. Ya ama böyle oluyor askerde. Yani futbolcular için de böyle, ünlü futbolcular da böyle. İşte oyuncular, artistler. Hele ki bedelli yaptığın zaman, kısa dönem yaptığın zaman bir ayrıcalık gösteriliyor. Bizim Türk insanı şöhrete meraklıdır. Şöhretli bir insan gördüğü zaman onunla yakın olmak ister. Yani onunla sohbet etmek ister. Bu işte askerlikte de olabilir, sivilde de olabilir. Bunda Mert'in bir kabahati yok ki. Ne diyorsun? Ben askerlikle ilgili hiç oralarda neler oluyor hiçbir bilgiye sahip değilim. Sadece çok kısa bir süre önce yeğenim gitti geldi. Biz de ona ceza olsun diye bedelli yaptırmadık. Biraz gamsızdı. 6 aylığına gönderdik ama sonra çok üzüldük. Ay ne yapıyordur, ne yiyordur, ne içiyordur diye. Ama döndüğünde çok iyiydi yani. Hani gerçekten hani diyorlar ya bir çocuk askerde büyür diye. Bizimki biraz gamsızdı. Anahtarı unutur, onu unutur, bunu unutur. Sonra biz kızınca ne var ki niye bu kadar büyüttünüz der mesela kapıda kalırız falan. Döndüğünde biraz daha farklı bir insan olarak olmuştu. Bilmiyorum o yüzden hani ama zormuş yani. Mesela o diyordu ki çok rahat ya tamam ben yaparım falan diyordu. Hiç öyle rahat değilmiş yani. O yüzden askerlikle ilgili tek bildiğim Batı'nın gittiği askerlik. O yüzden hiçbir bilgim yok ama tabii bilemiyorum yani. Ünlü diye muhakkak yani Türkiye'nin en büyük oyuncusu birazcık özveriyle davranmışlardır ya da sevecenlikle davranmışlardır. Ama bilmiyorum Ekşi Sözlük'te de yazılan her şey doğru değil. Kişinin iddiası. O yüzden bilemedim yani erkek olsam daha kolay yanıtlayabilirdim. Hiç bilmediğim bir dünya askerlik. İyi ki kadınlara yok. Onu söyleyeceğim yani. İlki kazanarak. Evet, bu bir iddia tabii. Ekşi Sözlük'te yayınlanan bir kişinin iddiası sosyal medyada, Twitter'da da yer alıyor. İlginç bulduğumuz için okuduk bunu, paylaştık. Belki Peki çocuk hani bir arkadaşlar, bardak su içmiştir. Orada o diğer bunu yazan kimse doğruysa söyledikleri o bir bardak sudan bile gıcık olmuş olabilir yani. Tüm hepsini kabul edemeyiz. Çünkü önüne gelen herkes artık oraya her şeyi yazıyor. O yüzden dediğim gibi ufacık bir su bile içse oradan gıcık kapmış yazabilir. O kişinin iddiasıdır. Bilemiyoruz doğru mu değil mi? doğru söylüyorsun. Peki, şimdi Onur Akay'ın Afra Saraçoğlu ile ilgili söylediği ayrıntılar. Şimdi bu Afra Saraçoğlu dedi ya diziyle ilgili, Abi dizisinden neden ayrıldığı ile ilgili. Karakterimin hikayesi bitti. Ondan ayrıldım dedi ya. E, Onur Akay da başrol karakterin hikayesi biter mi ya? Başrol karakterin hikayesi biter mi? O zaman dizi biter dedi. Doğru söylemiş ama. Durdu. Bütün her şeyi konuştuktan sonra konuyu buraya getirdi. Doğru Bilal abi söylemiş. çok doğru söylüyor tabii. Hı hı. Başrol karakterin hikayesi biter mi Bilal abi dedi. O zaman dizi biter. Tabii canım 20 sezon hikaye yazarlar başrole. Tabii. Evet.
Ama yani içeride bir olay olur, bir kavga olur, bir gürültü olur, bir anlaşmazlık olur başroller arasında, sette tatsızlık olur filan. O zaman hikâyesini bitirirsin işte böyle ölüm yazarak, karaktere, başrole. Senaristin elinde, yapımcı talimat verir senariste. Yani o da ölüm yazar, biter hikâyesi. Başrol karakterin hikâyesi biter mi diyor. Çok güzel. Onur Akay diyor ki Poyraz Yosmoğlu ile ilişkisi devam etmez diyor bence diyor. Deneme sürecinde diyor. Deneme sürecinde diyor. Ya ondan evvel şunu söyledi. Onu da tabii söyleyeyim. E, Mert Ramazan Demir'le Nisan ayında ayrılmışlar dedi. Nedenini bilmiyorum dedi. Nisan ayında nedenini yakınları da bilmiyor dedi. Aralarında nasıl bir tatsızlık olduğunu. Nisan ayında ayrılma kararı almışlar. Ama ben diyor Afram'ın bittiğine inanmıyorum diyor. Yani birbirlerini unutamazlar, silemezler diyor. Fakat Mert Ramazan Demir'in de şu anda bir ilişkisi olduğunu duydum diyor. Hayatında birisi var diye duydum diyor Onur Akay. Poyraz Losmoğlu ile ilişkisi devam etmez, deneme sürecinde diyor. Poyraz diyor Afra'ya aşık diyor. Poyraz diyor Afra'ya tutkun diyor ama Afra'nın diyor öyle bir tutkusu yok. Afra diyor şu anda diyor yaşadığından emin değil diyor. Yani Poyraz'la ilgili henüz diyor bir karar vermiş değil diyor. Tanıma sürecinde diyor. Deneme süreci dediğim bu diyor. Tanıma sürecinde diyor. Bir daha şöyle bakıyorum. Uçaktan inince açıklama yapmamasının, bu ilişkiyle ilgili, Poyraz'la ilgili konuşmamasının sebebi diyor, Afra'nın hala geriye doğru takıntılı olması diyor. Mert'le ilgili takıntılı olması diyor. Evet, Afra Poyraz'a aşık değil, Poyraz Afra'ya aşık diyor. Ne dersin sen onun söylediklerine? Ben de hemen hemen aynısını düşünüyorum. Ben hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Evet, bir arkadaş grubunda Poyraz Bey tarafından bir beğeni vesaire olabilir. Aynı arkadaş grubunda yer alıyorlar, yan yana da geliyor olabilirler. İşte bir tarafın ilgisi var, diğer tarafın ilgisi yok gibi ben görüyorum. Bence Afra Saraçoğlu o Poyraz Yosmoğlu'yla herhangi bir aşk yaşamayacak, olmayacak ya da böyle bir şey yok. Yani çok öyle görünüyor. Ben de hemen hemen aynı şeyi düşünüyorum yani. Bence bu böyle sadece bir tesadüf, işte arkadaş grubunun içerisinde görüştükleri hep olur ya, yani arkadaş grubuyla bir yere gideriz. O gruptan birisi muhakkak bizi beğenir. Ama onun ilgisi vardır, bizim yoktur yani. O yüzden hani arkadaş grubunun içinde de olunca eleyemezsin o kişiyi. Çünkü toplu olarak gidiyorsun. Bizim de var öyle arkadaş gruplarımız. Hani aman bu Poyraz gelmesin diyemezsin. Ben de aynısını düşünüyorum. Yani buradan bir aşk çıkmayacak. Çıkarsa çok şaşırtıcı olur. Çok şaşırırım. Ya proporsiyon olarak da çok birbirlerine match olmuyorlar. Çok böyle işte şey gibi, Mert Ramazan Demir gibi böyle wow bir çift olmuyorlar. Çocuk bir kere çok küçük duruyor. Yani elimizde tek kare bir fotoğrafı var. Başka bir fotoğrafı yok. O fotoğraflarda 17-18 yaşında bir çocuk gibi. Şu andaki haliyle ilgili çok fazla bir bilgimiz yok. Elimize geçen bir resim de yok ama fotoğraflarda çok küçük duruyor Afra'dan. Bir samimiyet de yok. Kalabalık bir masa, o bu. Ben de aynısını düşünüyorum. Biz kadınlar bazen böyle bu tarz şeyler, ayrıldıysak ve canımız yandıysa başka birinin de canı yansın diye bilerek yem atarız. Bence tamamen böyle bir olay. İzleyip göreceğiz. Evet, yani öyle bir aşk karesi hiç göremedik. Öyle bir birlikte kahkaha atarken yakın plan böyle yüz sarılmalar filan hiç öyle şeyler göremedik, Yok, değil mi? Yani yok. onları birlikte havalimanında birlikte görünmeleri bize bunu çağrıştırdı ama, yani o kadının söylediği Poyraz'ı çocukluğundan beri tanıyan, aile dostu olduğunu zannettiğim Onur Akay'ı bugün telefonla arayan kadının söylediği de çok çarpıcı aslında. Yani kadının söylediğine göre Afra'yı taşıması mümkün değil bu çocuğun. Diyor ki işte Onur Akay'la sohbet ederken ama diyor Onur birlikte e, İspanya'ya gittiler tatile diyor. Afra'yı tatile götürmüş diyor.
Ya diyor, Poyraz'ın Afra'yı İspanya'ya götürecek parası yoktur ki diyor. Yok ki diyor. Yani, eee, sen bu duruma demin şey dedin, Afra'nın böyle bir şeye ihtiyacı yok ki zaten dedin. De Evet. ilişkilerde, hani, ilişkilerde genellikle erkek, alır bileti, götürür filan yani. O karşılar. Bütün her şeyi o düşünmesi lazım. Otel rezervasyonuna kadar. Demek ki burada, Alman usulü ödendi her şey ya da Afra Saraçoğlu bütün masrafları karşıladı. Ya da Siz Afra çok büyük, çalıştığı firmaların davetlisi olarak gitti. Kişi de kendini alıp gitti. Yani İspanya'ya bir bilet almakta bir şey yok yani 15-20 bin lira. En şeyde de vardır yani diye. Bebek'te oturan bir insanın da cebinde 20 bin liraya bir uçak bileti alacak para vardır diye düşünüyorum. Evet, yani orada 3-4 gün otele de 30-40 bin lira, 50 bin lira, Evet, çok 60 bin pahalı değil lira çünkü neyse. İspanya'da oteller. Şu anda Bodrum'a gitmek daha pahalı. Bodrum'da 3 gün Doğru otelde söylüyorsun. kalamazsın ama İspanya'da 7 gün otelde kalabilirsin yani. Evet, doğru söylüyorsun. Bir şehir otelinde de kalsan hepsi zaten pırıl pırıl otellerin. Evet. Konforlu oteller. Eee, dolayısıyla, diyorsun ki bu bir, arkadaşça bir seyahat diyorsun, öyle mi? Yani aynı odada kalmaları filan hele mümkün değil. Yani Ben sevgili öyle olmaları mümkün değil. düşünüyorum. Hiç öyle bir aşk vibe'ı geçmiyor onlardan bana. Hiç. Yani o zaman, bu Mert Ramazan Demir'i biraz da kıskandırmak için mi bir birliktelik gibi bir şey mi var? Burada bir gayret mi var? Ya Şimdi da ben onun başka adına şey. konuşuyorum. Kendi adıma ben de Evet, birisiyle ayrılsam, canım yansa ve adamın da canını acıtmak istesem böyle bu tarz şeyler yapabilirim. Kendi adıma ya konuşayım yani. Bana böyle çok kadınvari hareket geliyor. %90 da tüm kadınlar yapar. Evet, bir şey yapmazsın ama canın yandıysa sen de can yakmak istersin. Bunu da bu tarz dedikodularla, işte arkadaş grubuyla gittiğinde ya da o grupta ya da etrafında senden hoşlanan birisi varsa bir adım daha yakınını alarak bunu yaparsın diye düşünüyorum. yani, o zaman Afra'nın ısrarla röportajlardan kaçması hiçbir şekilde şu anda, açıklayacağı bir şey olmadığı için, savunabileceği bir ilişki olmadığı için arkasına duracağı, değil mi? O yüzden Tabii, iyi niyetli olalım biz de, yani başka bir şey aramayalım, değil mi? tabii ki. Ne diyecek ki yani? Bir de hani, o ilişki anlamında konuşmuyorum ama insanlar genelde bir ilişkilerin başındayken konuşmazlar. Ne olacağını bilemezsin çünkü. Çünkü kendi aranda konuşmamışsın. Başkasına da deklare etmek istemezsin. Bu olay da öyle değil ama ne söyleyecek ki kız? Hani arkadaş grubumla gittim dese, yani ortalık karışmış. Ondan sonra başka bir şey söylese yine olmayacak. Sadece sessiz kalabilirdi. Sessizliği seçmedi. Bir konuşuyorum, konuşuyorum dedi. Kulaklıkla yürüdü. Orada stratejik bir hata yaptı. Ben buradan bir aşk çıkacağını hiç düşünmüyorum. Eğer çıkarsa inanılmaz şaşırırım. Kendi bildiklerimi sıfır baştan sorgularım yani. Böyle iddialı bir yayıncıyla, program yapmak da çok güzel oluyor, biliyor musun? Ay Yani düz canım. konuşmak yerine, insanlara ters köşe yapan bir söz söylemen o kadar değerli ki benim için ve yayınım için. Eee, senin de farkın bu zaten. Teşekkür ederim. Magazin yıkılıyor diye boşuna demedik arkadaşlar bu yayının ismini. Hakikaten, farklı bir yayın oluyor bizim Arzu'yla, İpek'le ve Onur Akay'la yaptığımız yayınlar. Eee, o halde bekleyeceğiz, göreceğiz. Yani, birlikte tatil fotoğrafı da olursa arkadaş grubuyla ama o zamana kadar bakarsın, birbirlerine tutuluverirlerdi. Böyle bir şey de olabilir yahu. Ben Yani hiç ne olacak. sanmıyorum. Hiç öyle bir aşk vibe'ı yok aralarında, hiç. Diyorum ya, eğer çıkarsa kendi bildiklerimi sorgulayacağım. Yanlış mı görüyorum, yanlış mı hissediyorum diye. Hiç öyle bir aşk vibe'ı görmüyorum ben. Bugün bir arkadaş, bu Poyraz Yosmoğlu'nun bir, boy fotoğrafını attı bana. Üzerindeki kıyafete baktım. Eee, bir, işte, bol bir pantolon, bol bir gömlek, üzerinden dökülüyor giydikleri. Ayakkabısı kocaman bir ayakkabı, bir çift ayakkabı. Yani, "Bilal abi" dedi, "ya, bir Mert'in giyimini hatırla." dedi. "Bir de bu
çocuğun kıyafetlerine bak dedi. Bu Afra'yı nasıl taşıyacak dedi. Hakikaten yani e, uçurum var Mert Ramazan Demir'in imajıyla, o yakışıklılığıyla, o manken gibi duruşuyla bu çocuk arasında. Senin de dediğin gibi hakikaten bu küçük de gösteriyor böyle baktığın zaman. Saçlar filan şekilsiz. Yani Bir de o yok. konsere gitti ya, kuzeni vardı yanında Afra Saraçoğlu'nun. O kuzeni de o çocuğa benziyordu. Çocuğun kuzeni olmasın, fark ettin mi? İnanılmaz benziyordu Poyraz Yosmaoğlu'na. Ağzında sakız çiğneyen kuzeni, küçük onun da yaşı belli. Acaba dedim Poyraz Yosmaoğlu'nun kuzeniyle mi gitti dedim. O da ona çok benzettim mesela. Teyzesinin oğlu Afra Saraçoğlu'nun o bu şeyde dizide Mert'le oynadıkları Yalı Çapkını dizisinde evdeki çalışanlardan biri rolündeydi. O yemek masası vardı ya, aile yemek masası, Hı hı. oturdukları. Orada ayakta duran garsonlardan biriydi o çocuk. Çok yakışıklı Hmm. değil mi? Çok, Evet, ama dediğin evet. gibi benziyor. Kafa yapısı Poyraz'a benziyor. Çok Ama benziyor. Poyraz'dan yakışıklı, yüzü daha güzel çocuğun. Afra yeğenini götürmüş. Konsere yeğeniyle beraber gitmiş. Peki sevgili Arzu, seninle Perşembe günü Allah izin verirse yayın yapacağız. İnşallah. Değil mi inşallah? Çok teşekkür ederim katıldığın için. Renk kattın Ben yine her teşekkür zamanki gibi ederim. yayınıma. Peki sevgiler gönderiyorum sana. Sevgiler, izleyen herkese teşekkür ederim. Ben de onlara sevgiler ve sana sevgiler söylüyorum. Sağ ol. Değerli izleyenler, çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Beğen yaparsanız ve abone olursanız kanalıma çok mutlu edersiniz beni. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere inşallah.